Selle peaks suht close panema. Ma ei tea, minu arust oli see suvis, siia pole kuulnud. Ma ei tea. See nii hull! See nii hull! Ikka ei ole. Veebikamera või? Halloo! 19.30, mul on proov nema. Sa ei saa neil öelda, et sori. Tega ma ei taha neid üle lasta. Mina ikka laseks hea kõule. Ma laseks ka. No muidugi, aga meil on live tulemas. Mis sa täna õhtul teed? Täna laadsid? Täna õhtul võiks juba teliks. Ei, mul on onutütre sünnipäe. Leikus, jah? Leikus on välja üritud kringitega. 7. klassi tüdruk sünnipäe, leikus. Selline labu on sinna. Welcome to early. Oi,